Did you already forget? Like the time you forgot my birthday. Ada 133 pesawat yang memeriahkan HUT TNI Angkatan Udara yang ke-71. Ada pesawat T-41 Cessna, kemudian helikopter EC-120D. Ya, lalu ada pesawat NAS, pesawat TC-130 Hercules, dan pesawat CN-295, 235 serta 2 dari Primera. Lalu ada pesawat F-16, pesawat T-501, yang pesawat HAW-109 dan 209. Ada Sukhoi 27, dan pesawat TMB-314. Ya,